Tere hommikust, sõbrad! Taas hommik vara ja nüüd lausa kell 3 hommikul, nii et põrutan jälle Mustamäe suunda. Meil on sõber Silveriga plaanis üks äge trip teha Saksamaale. Miks me sinna läheme, mis me seal teeme, seda näeme kohe ja arutame, aga kõigepealt helistame talle ja vaatame, kas ta ärkab üles või on ta juba üleval ja valmis lennujaama suunduma, nii et ma igaks juhuks teen selle kontrollkõne. Aga ma kihutan igal juhul. Kaamera on näpus ja... Mul on püksid jalas juba ja kiman, teen ühe võiku veel ja siis mul ongi. Ma käpin ka siin 15 minuti pealt, siis ma olen ka 4 teada. Kits jooksis ette, vaata. Hops. Ei ole jänes. Kurat, ma ajan juba, vaata ei näe ka nii hästi hommiku vara. Jänes. Just tahtsin küsida sauvaga või ilma, aga siis oli ilma. Ilma, jah. Kuule, aga näeme siis kell 4. Jaa, tšau. Tavai, tšau. Üleval vähemalt, see on hea uudis. Aga plaan oli selline, et paneme parukat pähe, teeme koos vähe pulli. Nii et mis pulli me teeme, siis ma jõuan kohale, siis võtame kokku või võtame siis, teeme stsenaariumi, mis pulli me hakkame tegema ja kuhu me siis lendame. Tere hommikust! Kange kael. Tead, et see on karma või? Mäletad, kui mul Saksas oli kael kange või? Mul oli ka, aga mitte nii palju. See ongi, sa ei teinud mulle massaaži. Ma mõtlen, et mis sa ütlesid. Hommik, härra. Hommik. Kange kaelne. Jaa. Tellin takso ära. Telli ära. Ja ma sõitsin siia, siis ma nagu vihjasin, mis toimuma hakkab, aga mis tegelikult toimuma hakkab? Tegelikult läheme kebabi sööma. Saksa? Saksa, tahtsid õlut ka ju? Teeme väikse õlle ja väikse kebabi, jah? Kuna siin tegelikult komandeering, siis ma valin maksemeetodiks ettevõttena. No ikka. Õlled ettevõtte kulul. Nii et järgmine reis, ma mõtlen, et eelmkord ma olin mures, et paneme kell 5 hommiku kuradi minema, aga seekord on kell 3. Nii et tegelikult on üllatavalt palju inimesi liikvel juba. Aga saame hakkama. Et nüüd lähme lennukisse ja siis räägime juba täpsemalt, mis toimuma hakkab. Ega see muud ei olegi. Siin praegu vennad alles ärkavad ja tuleb võtta väike kohvi. Ja siis lähevad jutupaelad lahti ja... Katkis kell 3 öösel on Bolt kallis, ne? On või? Nüüd hakkad seda ka veel valima? Ei hakka. Jaa, meil nüüd õnnestus siukene Bolt saada, et meil on ise sõitev. Polegi ennem Eestis sattunud selle peale, et juhti pole näha. Et pimedas ei ole midagi näha. Where are you from? I'm from Ghana. Ghana, okei. And how long you are here? 2.5 years. Okay. And you already... Almost local. Already speak Estonian. Almost local, yeah. I want to be a local guy, yes, I want to be. Very good place, but only no banana. Yes. Bye. Yeah. Soon will be snow here. Hirmutasid lumega või? Jaa. Võtan enda oma ka siin siis. Võta välja. Suuja. Võta välja, jah. No tahtsin Vana-Tallinnat osta ja pood on kinnine. Jah, mees, kes ise ei joo, viib teistele kingituseks. Vaatame siis hinnad üle. 33 on Tallinkis. Siin on 79. Tax free, see on selles sootsam on siin. Ja vaat, nüüd olemegi lennujaamas. Mõtlesime, et vaatame siis, kuidas meil õnnestub ja Silver oli plaanis, et võtab väikse kingi ka Saksamaale kaasa, aga no mida ei ole, seda lahtised poed. Tavaliselt, kui ennem pikemat lendu, tuleb võtta siit kohvikust väike kohvi või äkki õlle, aga seekord vist jääb see tegemata. Palju meil aega on? Ma ei tea, poolest tundi. No aga siis me jõuame siin veel kohvitada ja õlletada. Täna õlletamist ei tee, aga kohvitaks ikka.
Ei, no sa võid alustada ja ei, noh. ma sõidan tagasi. Aga ma näen nii kaugele siis on. Lähme istume kuskile ja räägime, mis plaanid üldse on. Ja jõuki jõue. No nüüd läksid vennad reisi moodi sisse, nii et kui me oleme juba lennujaama jõudnud, siis me räägimegi täpsemalt, mis meil plaan on. No sa ise tahtsid kebaabi ju, et mida õige türklane teeks. Ja siis me viimane kord ju käisime, vaadake neid vanu videosi sealt, kui Motorhome'id käisime Silveriga seal kebaabi söömas, nii suuri. Et nüüd läheme otsime, kas leiame veel paremaid. Sest tegelikult kant on üsna sama, jah? Kant on sama, jah, ja kuna Villerile ei jää õlu saamata, et siis nüüd võtame varuga aega, et lähme otsime talle nagu korralikku õlut ka ja siis mina saan muidugi limpaga hakkama, nii et see on nagu enamasti sama üle maailma, aga kuule, aga see üks asi veel, me tuleme tagasi täiesti tühja bussiga, me saame õlut täis laduda selle. No põhimõtteliselt küll jah, et kui kellelgi siin soovi on, andke tellimused sisse ja paneme peale. Loodame, et me saame selle bussi muidugi. Me oleme kiirreageerijad, et eile õhtul alles tuli buss müüki, nii et me täna on praegu kell on 4 öösel, me oleme Tallinna lennujaamas, et me oleme esimesed mehed, kes hommikul aia taga on. Ja me ei räägi, mis buss on, vaid me näitame teile üsna peani, et me läheme nüüd kohe lennukisse. Ennem seda tõmbame väikse kohvi ja siis hakkame juba lendama, nii et esimene peatus on Varssav. Siis meil tuleb Düsseldorfist takso ja siis me lähme juba selle müstilise auto juurde ja ostame selle ära. Nii et tagasiteel siis teeme natuke pulli ka ja nüüd siis teeme väikse meene bussimüüjale, mis meil kombeks on siuke kole lugu muidugi, et lennukisse ei tohi ju asju kaasa võtta vedelikke ja siin on oma mafia, et mis sest, et siin tax-free on tax-free, et kus on nagu pool odavam kui majale, et siis sama asi on Tallingis 33 €. Aga no midagi teha ei ole ja siit me ta ära võtame. Lähme paneme sellega minema, jah? Ja siin ta on, et hästi soodne, midagi ei ole teha. Vaata nagu spoolib. Jepika, kurat, üks lend on veel ju. No pole hullu, parukeid rohkem. Saab nüüd telefonist vanu pilte ära kustutada, jälle muud teha pole. Aga tund aega uus lend ja siis põrutame juba edasi, siis me jõuame juba linna nimega Düsseldorf oli. Nii et seis on veel 2 tundi lennu ees. Vaatame, mis lennujaamas toimub. Ma ei tea, miks need inimesed meid niimoodi vaatavad, ma ei saa. Kuidas tundub? Kurat, on rämedalt, kõik on ju tipp-topp nagu, selles mõttes kõik soeng on korras. Tavaline nagu ilusti riides, kõik on nagu viisakas. Nemad vahivad ja kommenteerivad. Nad arvavad, et ma ei saa saksa keelest aru, vaata see. Ma võin sulle öelda, sa oled Poolas muidu. Jaa, aga see lennuk on täis sakslasi. Nii et istusid seal ja vaatasid, et mingi vend pani ja sättis tukka. Sa oled saksa telekuulsusi. Jah, seda küll. Saad aru, mis ta räägib? Leave all hand luggage on board. Ta räägib sinu kodukeeles. Questions or need any assistance, please don't hesitate to contact our cabin crew. Ei no mis see lendamine on köki-möki, vaata. Nüüd me läheme kohe maha. Ja siis saame seda kallist saksa õõgu tõmmata kopsud täis. Saad seda proovinud? Jah. Do not record us, please. Do not record us. Okay. Not us. Yeah, not us, not. Oh. It's me. Okay, but not us, please. Yeah. Saime praegu seielda. No nii.
lennuk maandus, kõik läks hästi, turbulentsi polnud. Tead, kus me saime süüa, siis me olime viimases reas, istusime ja meid söödeti nii, et kui paha hakkab, tundub, et need kõik viimased vanaks läinud pirukad toodi meile igal juhul ära ükshaaval. Saime kõvasti süüa, kõhud on täis. Nüüd lähme vaatame, kas me leiame Bolti või siis takso ja sõidame siis kohta, kus me siis korjame peale matkaauto. Ja see matkaauto selgub üsna pea, mis on. Lähme toksime rehvi, vaatame, kas tehniliselt veab meid koduni välja ja siis räägime juba täpsemalt, aga hetkel sa näed mõnda Bolti. Ei, äpist näed maailma. Vaata igaks juhuks, kas me üldse lähme Boltiga, võib-olla on vaja takso võtta. Hallo, entschuldigen Sie bitte, wie viel kostet Fahrt nach Kölnerstraße 147? 40, 45 euros, 40 euros. 40 euros? Ist das der Hotel? Nein, ist Reisemobil Kaufplatz. Egal, Kölnerstraße in Düsseldorf, ja? Ja, Düsseldorf, ja. 40 euro ungefähr. 40, okei. 40 eurot. Mis sa arvad? Eks siin tuleb minna, kind on, aga mis siin teha, aga ma ei tea, mis läpil vigane, korra uuesti vaadata veel. Bolti või? Bolti tööta, jah. Aga paneme siis leekima, siis ikkana. Wir haben kein Schnee in Estland. Ja. In Dezember? Ja, in Dezember. Come on. Ist aber Wunder, ja. Also wirklich. Ich dachte, da ist immer ein Winter. Nein. Meine Güte. Letzte 10 Jahre nicht. Meine Güte. Globale Wärmung. Ja, ist aber so, ja. Nii. Saksa mees arvas, et meil on alati Eestis lumi maas, küsis, kus me pärit oleme. Ja meil imelikul kombel isegi detsembris lund ei ole. Kumata tegelikult. No nii on. Nii et kohe peaks jõudma ka, eks siin väga pikk maa ei olnud. 15 minti, näitab 17 minti veel sõita. Selles mõttes, et ega mina ka ei teanud, mida tema siin ostma tuleb või ei tule. Kurat, ütles mulle, et ai, nüüd on hommikul minek. Aga siin me oleme, vaata sinna. Oota. Mis sa naerad? Mis sa teed? Õli temperatuuri vaata. Ja, muidugi. Siukse hulluga pidin mina tulema Saksamaale ostma sellist vägevat pilli nagu see. Näed, ma isegi mõõtsin, näed siin niiskus sees. Tüüp vaatas kuradi... Ma mõõtsin seda... Rehvi paksust. Selle kärukonksu värvi paksus on nagu eriti oluline alati mõõta, sest see on kõige ees autodel ja sellega tehakse kõige rohkem avariisi, et siit edasi juba ei ole hullu, aga tähtis, et kärukonksu ei ole, seda kängurauda ei oleks värvitud. Ei, no oled sa mõelnud, et kui sa seda siia pole pihta saanud, siis siia sa ammugi pole saanud. Ja, et see tähendab, et ju siin ei saa üldse midagi viga ollagi. No. Ei ole jah, aga näed, nüüd on meil igal juhul rahad on makstud, auto on ostetud ja nüüd me vaatame, kas ta üldse sõidab ka või? Ei, no küll ta sõidab. Näete ise. 4 vedu, see on põhiline. 4 vedu, jah? Ja see on hea kartulivagu tõmmata. Ja. Kuule, aga kuradi, oota, ma panen selle siia peale, vaatame. Oota, 1, 2, 3, ma ei saa, näed, näpud on juba kanged. Nii et siuksed mehed ostavad Saksast autosi. Kui te soovite, siis meil on veel neid variante. Jah, milliseid? Tänava? 4 veduseid. Okei. See on see Silveri lemmiksöök. Aga ei tundu väga. Hea või? Ei, see koht, see on see koht. Ei, see vale koht. Kõrval on õige. Ei ole. Vaata, ma nägin seda kirja. Jaa, aga vaata, näed, siin on õiged asjad. Ma nägin ka seda kirja. Näe, vaata, siin on õiged asjad. Aga siin ei ole kedagi. Kurat. No ei olnud hea. Ei söönud ka. Ei taha mikrouunis soendatud, kuradi töönerid küll ei taha, nüüd läheme otsime järgmise koha. Aga meil on pikk sõit veel ees, nii et küll need tee peale jääb. Oi! Kuidas on? No kuradi... Sa jääb pollund või? Ei hakka tõlkima, said aru küll. Tahaks kabe ehitada, aga... Tahaks kabe ehitada, aga peab tegelema mingi jamaga. No jah, mis teha? Starten. Pane starten, jah. Pane köötama juhe taha. Ei ole nii lihtne. Ma ütlen, et tegelikult, et kes mõtlevad, et ma lähen nüüd ostan Saksamaalt auto, tegelikult on ikka nagu
ikka ropp tegemine oli küll nende paberite, kindlustusse asjade, kus number, palju, mis, ei, vale number, siis tuli välja, ei, Silver, kuradi Saksa riigile võlgu, 50 eurot, 10 aastat tagasi juba. Siis pidi mina kindlustuse enda nimele võtma, no siis selgus, et pangakonto numbri olin valesti kirjutanud paberi peale, 15 minuti pärast tulid jälle mehed tagasi, otsisid mind taga nagu kurjategijad, noh, ühesõnaga tegelikult see asi on tegelikult ongi nii keeruline, et kui teil on tunne, et tahaks endale autot osta, kirjutage sinna mobiiliautokeskusse Silverile kas või otse, ta suunab õigesse kohta ja toovad teile auto ära, ma ei tahaks seda läbi teha nagu. Tegelikult ei ole reklaami jutt, ma nagu ei taha isegi uuesti praegu tulla. No. Ei tahaks See on meest puhub sulle suitsu näkku autoregistrist. Sul on pool meetrit. No mul riided haisevad siiamaani, väga hull. Ja siis ma seletan meestele, et saad aru, kui Eestis tuled autot ostma, siis lähed internetti, vajutad OK nuppu ja ongi kõik, sõidad minema ja auto on sinu nimel, aga siin on see asi ikka nagu tegelikult ikka nagu nii, nagu oli 25 aastat tagasi, on täna ka, aga lihtsalt mõnes linnas on natuke keerulisem kui mõnes teises, nii et me lihtsalt sattusime väga valesse kohta, noh. Aga mis oli ikka, noh, nüüd me... Vähemalt näeme kõrgelt. Jah, vaata autot, noh. Teised autod on poole madalamad. Aga äge on tegelikult, et selles mõttes pulli sai teha, panime parukatega, tegime siin natuke autoga ümber nalja ka ja tegelikult on lahe on käia sellised nagu trippe tegemas harva, aga ma arvan, et sellist paberimajandust nagu Saksamaal on nagu iga päev küll kogeda ja tahaks ise. Siit saame õiget asja. Siit saame õiget asja. Ongi. Kui me juba siin Saksas käime, siis vähemalt, noh, kõrklaste kebaabi me ikka sööme. Jaa. Sellepärast tulime, sina sellepärast neid tulidki. Mino. Sina viisid eelkord mind ju seal reisil sööma ja nüüd on sõltuvus. Sina seekord oli see, et kebaabi pärast läheme. Jah, seda küll, jah. Hea. Jah. Nii et sööme kõhud täis ja siis paneme leekima. On hea või? Ma ei tea. Läheb nüüd hoopis teistsugused maitsed on, nagu võõrad maitsed natukene, mida Eestis ei ole. Eestis pannakse Ketsupit ja majoneesi. Kindlad ka kätte ennem kui... Siin on raha maitse. Siin on raha maitse, jah. Noh, paneme leekima või? Paneme leekima, jah, aga... Ma jätsin sul kraanikausi lahti, saad käed ära pesta. Rätikuid oli hoopis mitu tükki seal. Ma vaatasin, suur pump tundus, aga kurat see auto, vaata. Mõtled, tuleks sisse. Anna käsi on ju niimoodi umbes. Ikka suur pill on. Mis see oli? Autol taga rattad polkida. 2 keskel. Jah. Tiivad olid kinni pandud. See oli see saal vetti ju. Mine metsa, mis aparaat. Äge. Ägedad on jah. Vaariksus liiguvad ainult. Eda küll jah. No vaata värki reis. Kuhu me nüüd jõudsime? Jurassic Parki. Welcome home. Väitsa, aga kõva värki reis. Vaata värkina. Inimesed vaatavad täitsa soe vana reis. Kere paremale, siis ikka. Seal on parkla lihtsalt. Tundub, et ikka väga äge koht on, kuule. I love barbecue on ukse peal kirjutatud. Et siit saad välipidu teha ja värki ja teha lõket ja... Kuule, meil on koht ka siin. No nii, kes on siukest sitapotti näinud ennem, Väntad käima saad aru, see on nagu leierkast, vaata siin, vändaga. Siin on nagu, et... Siis on, kui kõht on kinni, siis väntad, et tõmbab välja või? Ma ei oska isegi öelda, mis see on. Igal juhul ma saan aru, et kui ma ilma naljata on siin ees on uriinikast, on ja ma saan aru, näevad, see käib kruvidega kinni. Vaata, mis siin on. Ja ma nägin seda juba ja
ma vaatan teile ka näitama siin. Tõesti ei näe su praegu, ei puudu. Ei või? Ma vaata siia, näed siin see kast käib ära, võtad selle kruvi lahti. Väntad oma kuradi saepuruga segamini selle junni. Auk. Auk, jah. No ongi, näe, vaata, Vilmi. Näed, ajad saepuruga oma sita laiali. Siis lähed, võtad selle kasti kaasa, valad selle põõsa alla. Ja näed use, mis sellesse ette kasti läheb, siis lähed kuskile mujale viima. Näed selle, jah, sa pead kruvid lahti keerama. No johha ei tee tegelikult ka. Nägid? Hopsti. Nüüd lähed valad ära. Ole isu. No on, kui mina kummardasin, siis on siin... Ei ole nuusutanud. Mine saa oma juttu pärast. Tundsid oma isu. Süsteemne. Johha ei tee, ma olen igasugu asju näinud, ega. Siukest asja pole näinud, on ju? Ei ole. Siis on käe taga. Head meil voolav vesi on. Pullride'i saab teha siin. Oli ikka koht, noh. No oli ikka tegelikult oli kuradi uskumatu, ma pole näinudki niisugust kohta. Ikka tõsine. Vaata, kus on palgides. Ribid, värgid, lihad. No küll istuksin, ja siis me peame minema kuskile laeva kuradi puhveeti. Kõigepealt peame ümberisse minema. Aga mis veel? Vaata, mis üllatus on siin. Kahjuks ma ei tea, kes siin pimedas jääb peale. Ma võtan kohe Vilmile, ma näitan teile. Siin on üks väga lahe maja ja kõik, kes Tartus on käinud raadil, siis need teavad, mis majas on. Aga me ei ole raadil. Kohe näitan. Vaat sinna. Vaat siit tagant näeb. McDonaldsi silt ja tema all on siis põhimõtteliselt tagurpidi maja. Ja seal on kirjutatud, see on päeval lahti. Ja see on siis kahjuks siit lähen vaatame, kas siit aia nurgast saab. No vaat, siin tema on. Ma ei tea, palju siit näeb, aga igal päris lahe koht. Mis see koht on üldse? Mis see linn üldse on? Saad telefonis panna korraks, kus me asume või? Vaatame, kus on, kes tahab. See on tõsine palkmaja, nagu see on jõhker ja siuke peosaal. Ekraan oli kuradi sama suur kui tavaline eestlase maja. Ma peaks ütlema, et see ekraan on seal 15 meetrit, võib-olla 13 kuni 15 meetrit pikk ja siuke 4-5 meetrit kõrge. Ja sealt vaadatakse siis või need võistlusi. Vaata, kus kohas sul näitab. Vaata, mis siin lähedal on. Midagi suuremat. Peaks selle koha endale ära märkima. Hamburgist alla. Hannaveri ja Hamburgi vahel. Breemeni ja siin Breemeni, Hamburgi ja Hannaveri kolmnurgas. No võttes, ülilahe koht. Ja seal ma nägin, seal kõrval on suur, näed, kardirada, siis ma nägin seal vasakul pool oli, ka pime on ju, seal oli üks biosaal, ma vaatasin, seal rahvas oli siin ka. Kardirada näeb, jah? Isegi kaardi pealt näeb ära seda, et kus. Siin meil on mingi äge kompleks, noh. Päris äge, jah. No aga siis vaikselt sirutame ja põrutame edasi, noh. Aga selle otsas pole midagi või? Jaa, väljapool see sama, mis me nägime, mehhanism on puudu. Okei. Punktiga oligi kinni keevitatud. Ja see on ära lennanud või? No see sama, mis me siin võib-olla tirisime. Või on lahti tõmmanud, jah? No ikkagi kõva müügi kuradi pask on tehtud. See on teadlik ja see ei ole nagu, et ei tea.
jah, selles mõttes ikkagi nõme raisk. Nojah. Selles mõttes no valgustus ikka häirib, ikka nii ole valgustus. Afrikas see sobib ju. Eks ta on niimoodi, et vaata, see on see vana kool värk ja keerad siit tšuk-tšuk, vaatame vett ja vaatame musta vett. Taga aku, ees aku, keerame siit truumat. Truuma diisel on, jah, okei. Siin saab ühe see väiksemaks. Jah, läheb sinna taha kinni. Saab asja. Lihtsalt nagu nõme, et mõned asjad lihtsalt peidetud. Jah, vaata, mäletad, siin oli purmester. Jah. Palmul. Sinna saab teha boomboksi. Siis saab ka nagu asju teha. Aga vaata, mis siin on. Külm õlu. Sellega on hea minna vähemalt. Jaa, ega üldse muretsema. Siin kabega oleks jumala siis sees. Jaa, ma olen siin nikerdanud. Kas huvitav teada, et keegi kandas? Siredaks sõõrunud paar jutti. Ei, neid tahab täitsa oleks minna. Aga siis saad vaevalt. Sõidukad lähevad sinna. See sulle mahukski sealt läbi august. Saaks hakkama. Nii näitab. Järgi. Ringi ratast jah. Okei. Westfield between close to wall between this blue and yellow. Yeah. Okay.